Yo nunca imaginé que un abrazo de borrachos pudiera romperme el alma en pedazos tan afilados que aún sangran cuando Madrid amanece. Mi mejor amigo. El hétero de manual. Siempre jugaba con fuego en las fiestas, rozando mi piel como si fuera un chiste más. Pero esa noche en el Chueca, sus labios encontraron los míos y el mundo se detuvo en un beso que no pedí ni quise olvidar. ¿Y si el verdadero pecado no es amar a quien no debes, sino odiarte por desearlo? Pensé que Ángel era mi escudo contra el mundo. El tipo que me cubría las espaldas en las barras homofóbicas de Lavapiés, riendo de mis chistes sobre tíos que no eran mi tipo mientras compartíamos cañas en el bar de la esquina. Vivíamos en un piso compartido en Malasaña. Un caos de vinilos rotos y pósters de Almodóvar pegados con celo, donde el humo de sus porros se mezclaba con mi colonia barata de Zara. Yo. Sergio. 28 años. Diseñador gráfico freelance que pasaba noches editando logos para marcas que ni me miraban. Y él. El rey del marketing digital. Con su sonrisa de anuncio de dentífrico y un cuerpo que parecía tallado en gimnasios de Chamberí. Hétero hasta la médula. O eso repetía él cada vez que una tía le mandaba un WhatsApp a las 3 de la mañana. Eres mi hermano. Ser. El único que me aguanta. Me decía. Y yo asentía, tragándome el nudo en la garganta porque en el fondo sabía que mentía a los dos. Nuestra rutina era un bálsamo contra la soledad que Madrid me escupía a la cara. Mañanas de café solo en la plaza del 2 de Mayo. Donde él contaba anécdotas de su última cita fallida, siempre con chicas que no pillaban su rollo y yo fingía interés mientras mi mente divagaba hacia los chicos del gym que nunca me miraban dos veces. Éramos inseparables desde la uni en la Complutense, donde compartimos apuntes de sociología y noches de exámenes regadas con calimochos en la residencia. Él, con su pelo revuelto y camisetas de bandas indie que olían a sudor fresco, yo. El flaco de gafas que siempre llevaba el peso de ser el gay del grupo sin que nadie lo dijera en voz alta. Mis padres. En un pueblo de Toledo que huele a olivos y miseria. Me habían echado a los 18 con un arregla eso con Dios después de encontrar mis fotos en el móvil. Ángel fue el primero en abrirme la puerta de su sofá. Y desde entonces, juré que lo protegería como a un hermano. O algo más. Nunca lo admití. Claro. ¿Para qué? Él era hétero. Yo era el accesorio divertido. El que le presentaba tías en las fiestas de Gran Vía porque tú ves cosas que yo no. Pero las grietas empezaban a aparecer en los detalles que nadie nota hasta que duelen. Como cuando volvíamos tambaleándonos de la Vía Láctea. Su brazo alrededor de mi cintura para no caerme. Tío. Y su aliento caliente en mi cuello me hacía apretar los dientes para no girarme y besarlo allí mismo. Bajo las luces neón que parpadean como promesas rotas. O las mañanas después. Cuando él se despertaba con resaca y yo preparaba el desayuno. Viendo cómo su espalda desnuda se movía bajo la sábana. Y me obligaba a mirar hacia otro lado porque el deseo era un ladrón que me robaba el aire. Lo soportaba todo, las indirectas de sus amigos machotes en el fútbol del domingo. Que me llamaban el sensible con una palmada en la espalda que dolía más que un puñetazo, las noches en que él traía a casa a una rubia anoréxica de Instagram y yo me encerraba en mi cuarto oyendo gemidos que me taladraban el pecho como clavos. No te rayes. Ser. Es solo sexo. Me decía él al día siguiente. Y yo sonreía. Asintiendo. Porque ¿qué otra cosa podía hacer? Decirle que cada risa falsa que soltaba era un pedazo de mí que se moría en silencio. La ciudad nos envolvía como una amante caprichosa. Con sus veranos asfixiantes donde el Pride convertía Chueca en un carnaval de cuerpos libres que yo observaba desde la barrera. Bebiendo una cerveza tibia mientras Ángel ligaba con cualquiera que no fuera yo. Mira qué guarra esa.
Me susurraba, señalando a un twin con shorts imposibles. Y yo reía. Pero por dentro ardía porque él nunca veía lo que yo veía en sus ojos, hambre de algo real. No de estas farsas que jugábamos. Mis citas eran desastres predecibles, tíos de Tinder que prometían profundidad y acababan pidiendo fotos en pelotas a la segunda copa. Eres demasiado intenso. Sergio, me decían. Y yo volvía a casa oliendo a derrota. Encontrando a Ángel esperándome con una pizza fría y una película de Tarantino. Los pringados como nosotros no necesitan a nadie, decía él. Y por un segundo, sus ojos se clavaban en los míos con una intensidad que me helaba la sangre. ¿Era lástima? ¿Curiosidad? ¿O algo que ninguno de los dos se atrevía a nombrar? Yo me convencía de que era feliz en esa burbuja, ignorando cómo el peso de lo no dicho me hundía un poco más cada día. Trabajaba hasta el amanecer en mi Mac, diseñando campañas para marcas LGTB que hablaban de aceptación mientras mi vida era un armario abierto solo a medias. Ángel, en cambio, brillaba, reuniones en coworkings de Huertas, viajes relámpago a Barcelona por negocios. Y siempre volvía con historias que me hacía reír hasta que dolía el estómago. Pero en las pausas, cuando el silencio caía como una losa, yo sentía su mirada posándose en mí. Interrogante. Como si supiera que debajo de mi armadura de chistes había un abismo. Eres el único que me entiende de verdad, murmuraba una vez, borracho en el balcón, con Madrid extendiéndose a nuestros pies como un mar de luces indiferentes. Y yo, idiota, asentía. Porque admitir lo contrario habría sido admitir que todo era una mentira. Las bromas empezaron inocentes, como todo lo que nos destruye despacio. Si fuera gay, te comería entero. Ser. Soltaba él en las cenas con amigos. Y la mesa estallaba en risas mientras yo me sonrojaba, fingiendo que era un cumplido. Era su forma de desarmarme, de hacerme sentir especial sin cruzar la línea. Pero cada palabra era una astilla bajo la piel. En las noches de sofá, viendo series en Netflix, su cabeza caía sobre mi hombro por cansancio. Y yo me quedaba quieto, el corazón latiéndome como un tambor de guerra, rezando para que no se moviera. Una vez, en una fiesta en el Capital, me arrastró a la pista y bailamos pegados, su cadera contra la mía al ritmo de reggaetón sudoroso. Y cuando sus labios rozaron mi oreja susurrando, eres un crack, casi me desmayo. Es broma. Tío, no te pongas tonto. Rió después. Y yo lo perdoné. Como siempre. Porque el perdón era mi vicio. Pero el dolo se acumulaba en silencio, en las miradas que evitábamos en el espejo del baño compartido, en las sábanas que olían a él después de que lavara su ropa con la mía por error. Mis amigos del colectivo me decían, Sergio, ese tío te está usando como muleta emocional. Sal de ahí. ¿Pero salir a dónde? Madrid era un laberinto de rechazos, de padres que no llaman en Navidad, de jefes que asienten cuando hablas de tu compañero de piso, pero arquean la ceja. Ángel era mi ancla, mi herida abierta. Y yo me desangraba voluntariamente porque el dolor era mejor que la nada. En las tardes de lluvia, cuando el retiro se ahogaba en charcos, caminábamos sin paraguas, empapados. Y él me abrazaba riendo, somos invencibles. Y yo creía, por un instante, que era verdad. Hasta que las noches se volvieron más largas. Y las copas más fuertes.
Una semana antes de esa fatídica salida. Discutimos por tonterías, él acusándome de ser demasiado dramático por una resaca compartida. Yo callando que su última novia me había escrito preguntando si Ángel era de fiar. No seas celoso. Maricón. Bromeó él. Y el apelativo me dolió como un latigazo. Pero lo dejé pasar. Cocinando paella para dos como si nada. Esa era nuestra dinámica, él pinchaba. Yo sangraba en privado. Y en el fondo, una parte enferma de mí lo disfrutaba. Porque al menos me tocaba. Al menos me veía. El Chueca bullía esa noche de viernes. Con el Pride aún resonando en el aire caliente de julio. Habíamos quedado con el grupo en el Tigre. Pero Ángel insistió en empezar por un bar cutre de la calle Pelayo. Para entrar en calor. 2 gin tonics después. Sus ojos brillaban con ese fuego que conocía demasiado bien, mezcla de alcohol y rabia contenida por un vasat ignorado de su ex. Las tías son unas putas complicadas. Masculló. Y yo asentí. Pidiendo otra ronda para ahogar mi propia tormenta. La música latina retumbaba. Cuerpos se rozaban en la penumbra. Y por un segundo me perdí mirando a un moreno que bailaba solo. Imaginando vidas que no eran la mía. Pero Ángel me trajo de vuelta. Su mano en mi rodilla bajo la barra. Baila conmigo. Ser. Como en los viejos tiempos. Lo seguía la pista improvisada. El sudor pegando camisas a pieles. Y pronto estábamos demasiado cerca. Su pecho contra el mío. Respiraciones entrecortadas. Eres lo mejor que me ha pasado. Murmuró. Y creí que era el alcohol hablando. Hasta que no lo fue. Sus labios encontraron los míos en un beso torpe. ¿Urgente? Con sabor a lima y desesperación. El mundo se inclinó. Madrid se desvaneció. Y por un latido eterno. Respondí. Sus manos en mi nuca. Mi cuerpo traicionándome al presionar contra él. Y entonces. El pánico. Me aparté. Jadeando. El corazón un puño en el pecho. ¿Qué coño haces? ¿Ángel? Él parpadeó. Como despertando de un sueño. La sonrisa borrándose en confusión. Era una broma. Tío. No. Pero su voz temblaba. Y en sus ojos vi el mismo abismo que yo cargaba, miedo. Deseo. Negación. La multitud nos ignoraba. Ajena a la bomba que acababa de estallar entre nosotros. Corrí al baño. Vomitando no el gin. Sino años de silencio. Cuando salí. Él estaba allí. Apoyado en la pared. Fumando un cigarro con manos temblorosas. Olvídalo. Ser. Fue un error. Pero nada era olvidadizo ya. Esa noche. Caminando de vuelta a Malasaña bajo una luna indiferente. El aire entre nosotros era veneno puro. No hablamos. Solo el eco de nuestros pasos. Y el peso de lo que ninguno admitiría. Al día siguiente. El piso era un campo minado. Él se levantó tarde. Oliendo a arrepentimiento. Y yo fingí dormir. Contando grietas en el techo como si fueran mis fracturas. Cuando salió de la ducha. Envuelto en una toalla que apenas lo cubría. Evité su mirada. Ser. Sobre anoche. Empezó. Pero lo corté, no pasa nada.
Borrachos y tontos. Mentira. Cada fibra de mí gritaba verdad. Pero la verdad era un lujo que no podíamos permitirnos. Pasamos el día en neutral, él editando vídeos en su portátil. Yo diseñando un flyer para una expo en el Reina Sofía que nunca vería. La cena fue silenciosa. Pasta recalentada y vino barato. Hasta que explotó. Joder. Sergio. Mírame. ¿Qué coño te pasa? Su voz era un trueno en el salón diminuto. Nada. Mentí. Pero mis ojos traicioneros se llenaron de lágrimas. Él se acercó. Demasiado cerca. Y por un segundo temí que volviera a pasar. En cambio, me abrazó. Torpe. Como un niño pidiendo perdón. Eres mi mejor amigo. No quiero perderte por una estupidez. ¿Y yo? ¿Idiota? Lo abracé de vuelta. Inhalando su jabón. Sabiendo que acababa de firmar mi sentencia. Los días siguientes fueron un limbo de fingimientos. Salidas forzadas al rastro. Donde comprábamos chorradas vintas para distraernos, noches de fútbol en el bar de la esquina. Gritando goles como si no hubiéramos cruzado ese puente quemado. Pero el beso era un fantasma, en sus roces accidentales al pasar el salero. En mis sueños donde sus labios eran suaves y voluntarios. Empecé a salir más. Citas desesperadas con chicos de Grindr que me follaban sin preguntar. Buscando borrar su sabor. Estás raro. Me dijo una noche. Viéndome entrar con chupetones frescos. Nada que no cure una caña. Pero él no mordió el anzuelo, en cambio. Empezó a beber más. A traer tías con menos discreción. Como si quisiera probarme algo. Una de ellas. Una morena de acento andaluz. Me miró con lástima al oír mis chistes. Y supe que Ángel le había contado lo de anoche como anécdota. Me tragué la bilis y salí a correr por el Madrid Río. El Tajo a mi lado indiferente. Sudando no solo calor sino rabia. El punto de no retorno llegó un jueves de tormenta. Cuando Madrid se ahogaba en agua y truenos. Él había cancelado una cena con amigos por estrés laboral. Pero yo sabía la verdad, otro WhatsApp de su ex. Otro ciclo de mierda. Lo encontré en el balcón. Fumando bajo la lluvia. Empapado como un perro abandonado. Entra. Joder. Te vas a resfriar. Le dije. Pero él me miró con ojos rojos. No de llanto. Sino de algo peor, claridad. Ser. ¿Y si no fue un error? Las palabras colgaban en el aire. Pesadas como plomo. Me quedé helado. El corazón un martillo en el pecho. ¿Qué dices? Él se acercó. Goteando. Y esta vez no había alcohol de excusa. Sus manos en mi cara. Frías. Y sus labios en los míos. Calientes. Deliberados. Respondí. Porque cómo no. Años de anhelo explotaron en ese beso. Profundo. Hambriento. Con la lluvia como testigo imparcial. Caímos en el sofá como heridos. Ropa pegada a pieles febriles. Explorando territorios prohibidos con urgencia de ahogados. Sus gemidos eran música rota. Mis uñas en su espalda dibujando mapas de dolor compartido. No fue tierno, fue crudo. Desesperado. Como si supiéramos que era el fin del mundo. Después. Tendidos en el suelo del salón.
con el olor a sexo y tormenta impregnando el aire. Él murmuró, no sé qué soy. Ser. Pero contigo. No terminó la frase. Yo tampoco quería oírla. Porque en ese momento de éxtasis postrero, vi la grieta, él no me amaba, me necesitaba para definirse. Para probar que no era el monstruo que su educación católica le susurraba al oído. La mañana trajo resaca y realidad. Él se levantó primero. Preparando café con manos temblorosas. Evitando mis ojos. Anoche fue intenso. Dijo. Y yo asentí. Desnudo bajo la sábana. Sintiéndome expuesto más allá de la piel. Intentamos hablar, él confesando dudas enterradas desde la adolescencia. Fiestas universitarias donde besó a un compañero y lo negó todo, yo abriendo mi armario de miedos. Padres que me desterraron. Madrid que me acogió pero nunca curó. Parecía un nuevo comienzo. Besos robados en la cocina. Planes de terapia conjunta en un centro LGTB de Argüelles. Pero las sombras acechaban, sus amigos llamando para el fútbol. Preguntando por esa tía que oíste anoche. Y él mintiendo con risa forzada. Yo. Callando. Porque el silencio era nuestro idioma. Semanas después. El primer golpe, su ex volvió. No como error. Sino como salvavidas. Necesito claridad. Ser. Me dijo una noche en el Parque del Oeste. Sentados en un banco húmedo de otoño. No puedo ser esto. Lo que sea que soy contigo. Ella es segura. El mundo se partió. Pero no grité, solo asentí. Lágrimas frías en las mejillas. Vete. Entonces. Él se fue. Dejando el piso vacío de su caos. Y yo me quedé con el eco de sus pasos en las escaleras. Madrid rugiendo afuera como una bestia indiferente. El vacío fue un pozo sin fondo. Días de no comer. Noches de grind compulsivo. Follándome a extraños para olvidar su olor en las sábanas. Mis diseños se volvieron oscuros. Abstractos. Llenos de sombras que mis clientes rechazaban, demasiado deprimente. Sergio. El colectivo me acunó, reuniones en el Kogam donde lloré por primera vez en público. Amigos que me decían él nunca te mereció. Pero el dolor era mío. Excavando hasta el hueso. Recordándome que el amor hetero-gay es una trampa de espejismos. Un mes después. Lo vi en una fiesta en Sala Cool, riendo con ella. Su mano en su cintura. Pero sus ojos buscándome en la multitud. Me acerqué. Cerveza en mano. Voz firme por primera vez, felicidades. Parece que encontraste tu hetero perfecto. Él palideció. Excusándose para seguirme al callejón trasero. Donde el humo de cigarrillos ajenos nos envolvía. Te echo de menos. Ser. Cada día. Sus palabras eran cuchillos. Pero esta vez no sangré. Y yo a ti. Ángel. Pero no soy tu experimento. Vete a follar con normalidad y déjame en paz. Lo dejé allí. Solo con su confusión. Y caminé hacia la noche madrileña. El corazón latiendo no de dolor, sino de libertad cruda. Los meses siguientes fueron un renacer torpe. Cambié el piso por uno en Chueca. Pequeño pero mío. Con vistas a la plaza que nunca duerme. Empecé terapia solo. Desenterrando raíces podridas, el rechazo paternal.
La culpa internalizada de ser demasiado. Mis diseños florecieron. Un contrato con una galería en La Latina que exponía mis piezas sobre identidades fragmentadas. Salí con un chico llamado Pablo. Un profesor de arte con ojos que no huían. Besos que no pedían perdón. No era ángel, nunca lo sería. Pero era real. Sin bromas ni límites delicados. Ángel reapareció esporádicamente, un WhatsApp a medianoche. Estoy jodido. Ser. Borrado antes de responder. Oí por amigos que su relación con ella se desmoronaba. Que bebía más. Que preguntaba por mí en bares comunes. Una vez. En el mercado de San Miguel. Nos cruzamos, el demacrado. Yo sereno. Perdóname. Murmuró. Y por primera vez. Lo hice. No por él. Sino por mí. Ya lo hice. Vive tu vida. Me fui sin mirar atrás. El tapeo en la mano. El sol de invierno calentándome la piel. Ahora. Un año después. Madrid me abraza diferente. Paseo por el Prado solo. Admirando Goyas que gritan verdades ocultas. Y sonrío porque yo también las grité una vez. Ángel es un recuerdo. Una lección tatuada en el alma, el amor no cruza límites, lo redefine. ¿Y si el verdadero drama no es el rechazo, sino la valentía de soltar? Anoche. En una terraza de La Latina. Besé a Pablo bajo las estrellas. Y por primera vez. No pensé en fantasmas. Solo en el ahora. Crudo y luminoso. Como esta ciudad que nunca duerme. Pero siempre perdona. El primer año sin Ángel fue como aprender a caminar con amputaciones, cada paso dolía. Pero el movimiento era adictivo. Me mudé a un ático diminuto en Chueca. Con balcón que daba a la calle Hortaleza. Donde el bullicio de terrazas me recordaba que la vida no paraba por un corazón roto. El alquiler me exprimía. Pero valía cada euro, por las mañanas. El aroma a churros de la panadería de abajo se colaba por la ventana. Mezclándose con el café que preparaba solo. Sin su mat desportillada ocupando espacio en el escurridor. Diseñaba en una mesa plegable. Rodeado de bocetos de rostros fragmentados, hombres con ojos vendados. Labios cosidos. Que vendía una galería alternativa en Malasaña. ¿Tienes fuego, Sergio? Me dijo la curadora. Una lesbiana de 50 con piercings en la nariz. Y por primera vez creí que no mentía. La terapia era mi ritual semanal, el psicólogo. Un madrileño gay de voz ronca y oficina en Fuencarral. Me obligaba a desenterrar cadáveres. Háblame de la culpa. Insistía. Y yo soltaba ríos, la noche en que mi padre me encontró con el vecino del pueblo. Sus gritos de pecado mortal, resonando en la era como disparos, la carta de mi madre. Años después. Pidiendo perdón con cruces bordadas en el sobre. Ángel era tu padre sustituto. Diagnosticó él. Y vomité la verdad, no. Era mi deseo encarnado. El hétero inalcanzable que me hacía sentir vivo y muerto al mismo tiempo. Lágrimas en el diván. Rabia en las sesiones de yoga en el Parque del Buen Retiro. Donde cuerpos sudorosos se estiraban como yo nunca pude. Salir era un campo de minas. Grindr seguía siendo mi vicio. Perfiles que prometían diversión sin dramas, pero acababan en camas frías de sol. 1. Un turista italiano con tatuajes de dragones. Me folló contra la pared de su Airbnb en La Latina. Susurrando bello en mi oído. Pero al amanecer se fue sin desayuno.
dejando solo el eco de su risa. No busques en ellos lo que perdiste en él. Me aconsejó mi terapeuta. Y probé citas reales, cenas en el Imparcial con chicos del colectivo. Conversaciones sobre política LGTB y el último escándalo en el Congreso. Conocí a Pablo en una charla sobre arte queer en el Matadero, profesor de Historia del Arte en la Uni. 32. Con rizos castaños y una sonrisa que no pedía permiso. Me encanta tu trabajo, dijo, señalando mi flyer en la entrada. Y por primera vez, no sonó a halago vacío. Nuestra primera cita fue en un cine de arte en la calle Martín de los Heros, una proyección de Todo sobre mi madre. Almodóvar en Vena. Y después tapas en Casa Lucio. Hablamos de todo, su divorcio reciente de una novia que no entendía su fluidez. Mis miedos a ser el eterno segundo. No hubo besos esa noche. Solo un roce de manos al despedirnos en el metro de Ópera. Pero fue suficiente para encender una chispa sin pólvora. Llámame, dijo. Y lo hice. Al día siguiente, proponiendo un paseo por el jardín botánico. Madrid conspiraba a favor, sol tibio de octubre. Hojas crujiendo bajo pies. Y sus dedos entrelazándose con los míos como si siempre hubieran pertenecido allí. Mientras, Ángel era un espectro digital. WhatsApps esporádicos, oí que expones. Crack. Orgulloso. Borrados sin leer. Por amigos comunes. Noticias fragmentadas, su relación con la ex se había ido al garete en Navidad. Demasiado drama. Y ahora salía con un grupo de treintañeros heteros de su gym en Salamanca. Bebiendo en locales pijos de Serrano. Una vez. En una fiesta de cumpleaños en el Fabric. Nos cruzamos por accidente. Él estaba en la barra. Rodeado de risas falsas. Y yo bailando con Pablo en la pista. Cuerpos pegados al ritmo de house. Sus ojos se encontraron con los míos a través de la humo. Un segundo eterno de reconocimiento. Y luego él se giró. Pidiendo un shot que le quemó la garganta. No hablamos, no hacía falta. Salí con Pablo de la mano. El aire fresco de la noche borrando su sombra. Pablo era un bálsamo lento. Nuestras noches eran conversaciones profundas, debates sobre Lorca y su homosexualidad velada. Paseos por el templo de Devot al atardecer. Donde el Nilo imaginario reflejaba nuestras confesiones. No soy de etiquetas. Me dijo una noche en su piso de Usera. Un caos de libros y plantas marchitas. Pero contigo siento que encajo. Hicimos el amor despacio. Explorando sin prisa. Sus caricias borrando cicatrices invisibles. No era pasión salvaje como con Ángel, era ternura construida. Besos que sabían a futuro. Pero el fantasma acechaba, sueños donde Ángel volvía. Susurrando fue real. Y yo despertaba sudado. Abrazando a Pablo como ancla. El clímax de mi sanación llegó en primavera. Con mi exposición individual en la galería. Fragmentos de lo no dicho. La llamé. Lienzos digitales de besos robados y sombras hetero. La noche de la inauguración. Sueca hervía, amigos del colectivo. Críticos del país. Y de repente. Ángel. Solo. Con traje barato que le quedaba grande. Copa en mano temblorosa. Estás increíble. Murmuró. Ojos fijos en un cuadro de labios entreabiertos. Gracias por venir. Dije. Voz neutra. Pablo a mi lado como escudo silencioso.
Hablamos poco, su trabajo estancado. Un intento fallido de terapia. Sigo perdido. Ser. Por primera vez. No sentí lástima, solo distancia. Encuentra tu camino. Ángel, Yo encontré el mío. Él asintió. Besó mi mejilla, un roce fraternal. por fin. ¿Y se fue? Fundiéndose en la multitud. Después. Con Pablo en el balcón de mi ático. Fumando un cigarro compartido. Madrid extendiéndose como promesa. Supe que había cruzado el límite yo mismo, del dolor a la paz. No era un final hollywoodense, era vida. Con sus grietas y brillos. El verano de ese año fue un horno que cocinaba mis miedos hasta dejarlos crujientes. Madrid se vaciaba. Los madrileños huían a la costa. Pero yo me quedé. Trabajando en un proyecto nuevo, una campaña para una app LGTB de citas éticas. Llena de testimonios reales sobre rechazos y renacimientos. Pablo y yo nos escapamos un fin de semana a Toledo. Mi pueblo fantasma. Donde mostré su catedral mudéjar como si fuera mía. No la de un padre que aún rezaba por mi conversión. Es hermoso. Pero triste. Dijo él. Y yo admití, como yo antes. Regresamos con fotos borrosas y un beso en la estación de Atocha que selló algo intangible. Ángel. Meanwhile. Se desvanecía en rumores, un amigo me contó que había dejado el marketing para un curro freelance en Barcelona. Buscando aire nuevo. No pregunté más, el cierre era mío. En cambio, profundicé en el colectivo, voluntariado en el Día del Orgullo. Marchas por derechos trans en Sol. Donde grité consignas hasta quedarme ronco. Conocí historias peores, chavales expulsados de casa. Agresiones en barrios obreros como Vallecas. Tu dolor es privilegio comparado. Me recordaba mi terapeuta. Y aprendí gratitud. No autocompasión. Con Pablo. La relación floreció en rutinas dulces, cocinar gazpacho en su cocina diminuta. Noches de cine al aire libre en el cine Doré. Sus dedos trazando constelaciones en mi espalda desnuda. Pero no era perfecto, discutíamos por tonterías, él queriendo compromiso rápido. Yo frenando por fantasmas. Y una noche. Después de una bronca en el lavapiés. Le confesé todo sobre Ángel. Crudo. Sin filtros. No eres su rebote. Dijo. Abrazándome fuerte. Eres mi elección. Esa vulnerabilidad nos unió más. Besos reconciliadores que sabían a madurez. Otoño trajo cambios, mi exposición ganó una mención en una feria de arte en Arco. Y de repente. Entrevistas en radios independientes. Donde hablé de la fragilidad del deseo no normativo. Eres valiente. Me decían. Y por primera vez. Lo creí sin ironía. Pablo propuso mudarnos juntos. A un piso en Embajadores con jardín compartido. Y dije sí. Empacando cajas con el pasado doblado como ropa vieja. Navidad fue la prueba de fuego. Invité a mis padres un gesto impulsivo. Y vinieron. Tiesos como cruces. A una cena en casa con Pablo sirviendo vino. Conversaciones forzadas sobre el tiempo. Toledo nevado. Hasta que mi madre soltó, hemos rezado por ti. Hijo. El aire se espesó. Pero Pablo apretó mi mano bajo la mesa. Y respondí, rezad por vosotros. Yo estoy bien. Se fueron temprano. Sin abrazos. Pero con una semilla plantada.
Llamé a Ángel esa noche. No por debilidad. Sino cierre, feliz Navidad. Cuídate. Su voz. Rota al teléfono, igual. Ser. Ojalá. Colgué. Y dormí en paz. El año nuevo amaneció con nieve en Madrid. Rara y mágica. Cubriendo el Palacio Real como un sudario blanco. Pablo y yo corrimos por la Puerta del Sol. Pisando charcos helados. Riendo como niños mientras los turistas lanzaban uvas a medianoche. Mi vida se había tejido en un tapiz nuevo, mañanas de diseño en cafeterías de la Latina. Tardes de clases de Pablo en la uni donde a veces lo visitaba con cafés calientes. Noches de jazz en el Café Berlín. Sus labios en mi cuello al ritmo de saxos melancólicos. No era pasión incendiaria, era fuego lento. El tipo que calienta sin quemar. Ángel se convirtió en eco lejano. Oí que estaba en Varna. En una relación con un tío abiertamente bi. Por fin. Decían. Y sentí un pinchazo. No de celos. Sino alivio. Le escribí una vez. Meses después, me alegro por ti. ¿Sé tú? Su respuesta tardó días, gracias. Ser. Tú me enseñaste. Cerré el capítulo. Archivándolo como un viejo vinilo rayado. Con el tiempo. Reconcilié con mi familia, visitas esporádicas a Toledo. Donde mi madre cocinaba migas y mi padre gruñía sobre el campo. Pero sus silencios se acortaban. Y una vez. Él murmuró, estoy orgulloso al ver mis recortes en el periódico local. No era perdón total, era progreso. Gota a gota. Ahora. 2 años después. Camino por el Madrid de siempre, el de las cocheras del metro oliendo a hierro. Las plazas llenas de abuelos jugando al dominó. Con Pablo de la mano. Planeando un viaje a Andalucía. El deseo ya no duele, fluye. Libre. Y en las noches quietas. Me pregunto, ¿fue Ángel mi ruina o mi salvador? La respuesta es un susurro, ambos. Porque en el drama de lo prohibido, uno aprende que el verdadero límite no es el otro, sino el coraje de cruzarlo solo. Y así. Bajo las luces eternas de esta ciudad que todo lo traga y escupe transformado. Sigo adelante. ¿Quién dice que los finales felices no sangran un poco?